Oh, langsung buat, diminum. Buat bayi. Oh gitu. Buat bayi mau dimasak atau? Iya. Wih. Langsung di alam. Alam dari gunung. Daripada air isi ulang ya. Kalau isi ulang 5.000, 10.000 satu galon. Satu galon 10.000. Kalau ada yang oh dijual itu mah? Ya, ada yang nyuruh gitu. Oh gitu. Oh kalau ada yang nyuruh, oh gitu. 10.000, masya Allah. Keren nih, terus-terusan ngalir ini mah. Luar biasa. Assalamualaikum dulur semua. Moga kesehatan dan keberkahan mengiringi hari-hari dulur semua ya. Amin ya robbal alamin. Mas bro nyasar-nyasar lagi di tanah Pasundan, mengajak dulur semua menikmati keindahan alam Tatar Pasundan, mentadaburi eloknya ciptaan Tuhan. Di sini di Desa Ciluluk, termasuk wilayah Kecamatan Cikancung, Kabupaten Bandung, tak sengaja Mas Bro menemukan sumber air bersih alami dari pegunungan. Warga sekitar mengandalkan air dari sumber ini khususnya sebagai air minum. Rasanya segar sekali. Kata warga, air ini bisa mengalahkan air isi ulang yang dijual di depot-depot air isi ulang. Lagi diminum. Sumber air ini ya. Oh gitu, daripada isi ulang ya. Benar-benar. Kebetulan saat nyasar liputan ke sini, beberapa warga mengambil air untuk kebutuhan minum dan dapur. Kata mereka, meskipun kemarau, mata air yang mengalir dari perbukitan ini tak pernah kering. Hanya menurun volume alirannya di saat kemarau. Sementara warga sekitar dan desa Cihanyir, sebelahnya desa Ciluluk ini, sering mengalami kekurangan air bersih khususnya untuk kebutuhan minum di musim kemarau. Langsung diet, Bu.
sekedar dimasak. Weh, seger euy. Hemat gas artinya. Ya terus-terusan ditutup gitu. Terus-terusan ngalir gitu. Sekedar ditutup gitu, disumpal gitu. Terus weh. Pami pasal lodok mah. Alit. Oh, tapi bersih. Oh, ya Allah. Oh, langsung buat, diminum. Buat bayi. Oh, gitu. Buat bayi mau dimasak atuh. Langsung di alam. Dari gunung. Daripada air isi ulang ya. Kalau isi ulang 5.000 satu galon. Satu galon 10.000. Oh dijual itu mah? Oh gitu. Oh kalau ada nyuruh, oh gitu. 10.000, masya Allah. Keren itu susah ngalir ini. Langsung diminum. Seger. Langsung minum dari air mata air.